Maranata, Señor ta biniendo, 18 di mei, Spiritismo i Revolushon. I el a kontestá i a bisa, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, i bo próhimo manera bo mes. Lukas dies, versíkulo 27. Segun ku e hóbennan ta sali bai den e mundu pa topa ku su sedukshonnan pa hasi piká, e pashon pa haña plaka, pa dibertishon i indulgensia, pa e pronkmentu di aparensia, luho i ekstravagansia, e fraude, atrako i ruina ku ta surpasando nan barera? Kiko ta e siñansanan ku nan ta kontra kuné einan? Spiritualismo ta afirmá ku hende ta mitar diosnan ku no a kai, ku kada mente lo husga su mes, ku berdadero konosementu ta pone hende ariba di tur lei, ku tur piká ku ta wòrdu kometé ta inosente, pasobra loke ku ta, ta korekto i Dios no ta kondená. Esun di mas baho di e sernan humano, e ta representá komo si fuera ku nan ta den shelu i altamente eksaltá einan. Asina ei e ta deklará na tur hende, E no ta importá kiko bo ta hasi, biba manera bo ke, shelu ta bo kas. Multitutnan ta wòrdu hibá di e manera ei na kere ku deseo ta e lei di mas haltu, ku lisensia ta libertat i ku hende ta solamente responsabel na su mes i ku hende mester duna kuenta solamente na su mes. Ora ku hende kontra ku siñansanan asina ei eksaktamente na e komienso di bida, ora ku e impulso ta mas fuerte i e demanda pa dominio propio i puresa ta mas urgente, unda e protekshonnan di birtut ta? Kiko lo prevení e mundu for di bira un di dos Sodoma? Na e mesun momentu, anarkia ta buskando pa bari kita tur lei, no solamente divino, pero humano tambe. E sentralisashon di rikesa i poder, e kombinashonnan grandi pa e enrikesimentu di e pokonan na kosto di e hopinan, e kombinashonnan di e klasenan mas pober pa e defensa di nan interesnan i demandanan. E plamamentu mundial di e mesun siñansanan ku a kondusí na e Revolushon Franses, tur esakinan tin e tendensia di enbolbí henter e mundu den un lucha similar na esun ku a agitá Fransia. Asina ei ta e influensianan ku e hóbennan di awendia mester konfrontá. Pa por para firme meimei di e tipo di agitashonnan aki, nan mester pone e fundeshinan di karakter awor aki. Den tur generashon i den tur pais e berdadero fundeshi i patronchi pa e edifikashon di karakter tabata ta mesun kos. E lei divino, kual ta, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason i bo próhimo manera bo mes, Lukas dies versíkulo 27, e gran prinsipio ku a wòrdu manifestá den e karakter i bida di nos Salbador, ta e úniko fundeshi sigur i e úniko guia sigur.